Padingal kayo. Sadit pa, sadit ka pa man, ansa kawat kita, nin kudot-kudutan, dodot mo ako, dodot ka man, musa ko. Luway yaman. John, gusto ko kanta magana pa John. Gusto ko ngaya kantorilyo ka pa. Torilyo man ako. An sa tuyang kawat paso ang suagan. Ayos ba kita ha? Sinuag mo ako, sinuag takaman. Kan ako aki pa, aki kapaman, an sa kuyang kawat, harung-harungan. Ina-ina ka, ako agom-agom mo man. Didaramo naman sa ngay kami sa istorya ko niya na pagkaaga. Didaramo sa ngay kami sa istorya ko niya na pagkaaga. Taod-taod mga tugang ang karantahan po, mga tugang dito sa tuyang programa sa Ako Bicol. Makakauron ta taod-taod tabi si Congressman Jill Bungalon. Tama Padingal. Good morning Padingal, kamen. Padingal. Hello. Pati si Paring natuklan kayo din lagi. Natuklan ini oh. Good morning. Hello, good morning. Hirit. Good morning, Congressman Jill. Kumusta ka? Ini po ang sa indong amigo Henrietta. Kumusta ka tabi, Congressman Jill? Baliwan na sa kita. Ano? Pwedeng baliwan na sa programa. Pwede ba baliw? para maiba naman. Ano tabi, Congressman Jill, ang mga naging prioridad ka na Ako Bicol? Ganyan aldaw. Ang prioridad ka na ko Bicol. Ang mga pangangaipong basic ang mga barangay, ang tupad, mga kabuhayan. Madagos ang mga legislative Nyan. parte sa preparasyon man sa State of the Nation Address kan sa tuyang presidente. Ano po ang plano ta sa sa plano na anbayon gari guyudon tato po sa Camarines? Matugot to po kamukaan? Yan ka, mga kalokohan niyan. Albay sa mga tourist destination dahil kay Mayon. Yes. Kaya dahil sa Mayon, anak ko Bicol na bilog bilang party list dahil sa pagtatarabangan. Kumusta tabi, Congressman, ang honeymoon nindo? Happy, siyempre. Okay man. Okay man. Pero ibiginutan na si Congressman. Taot-taot na interview ko ngayon. Okay, sige, go. Kumusta dyan? Bueno, brother Henry. Siyempre, Diyos bago ang kabos. Padagos na ang preparasyon man ngunyan sa kapistahan. Asin pagpamidbid kay mahal na ina. Sa Senyora de Salvacion sa Oroan TV. Kanya na maabot na Agosto 19. Yan ang report ni Jomar Vie. Natusunta kayo na sa Rabayo. First district na ba ito? Pero magkarawayo yan ang informasyon ni Father Joseph Sanando at Cora Paroko kan Oroan TV. Ay, wow. Naging guest speaker mi Kasubanggi digdi sa formation sa parokya kan kaisang kapanginot man ni Father Rex Arjona. Ang sabi ni Father Salando, may mga aktibidades sa sindang nakalinyada lalo na sa Disperas Agosto 18
ipapahiling dyan sa TV and showing manungod sa istorya akan milagro. Mga naging milagro ni Nuestra Señora de Salvacion. Asin maabot man ang imahe ni Nazareno halis sa Quiapo. Kaya magayon na magbisita sa Uruan. Nuestra Señora de Salvacion, ngayon ko lang naraman na 250 taon na palan. Iyan, 250 na pala na. 250 years na nagdidebosyon kita ang mga Pilipino sa Nuestra Señora de Salvacion. 1776 yun, 1776 nakaabot sa Bicol sa paagikan mga misyonero. Ang dati pamoso ining Nuestra Señora de Salvacion na ina ng liwanag, ina ni liwanag. Tama. Mother of Light. Tama yan. Madonna di Lumi. Yes. Ang original na pangaran. Totoo. Kundi minidbid ini kan simbahan na nakaabot digdi sa Pilipinas bilang Nuestra Señora de Salvacion dahil dakul ang nagpaka salbar dahil sa debosyon kay mahal na ina dahil kan mga milagro niya. Sa Bicol, nagpuon ang debosyon, naglakop ang debosyon kay Nuestra Señora de Salvacion kan may sarong tao pala na nagpagibo ng imahin dyan sa Buhi, Camarines Sur sa kahoy na kalpi. Yes. So, kalpi bagang kahoy. Iyo. Di ba na nabigibong imahin? Itong kalpi na ito, tulong imahin ang nagibo. Yes. Ansaro, ginarana na San Antonio de Padua. Yes. Nayaon mo niyan sa sentro kan Buhi, Camarines Sur. Ansaro, ginarana na Nuestra Señora de Soledad. Nayaon man sa Tambo, Buhi, Kamsur. Asin ansaro, iyo ang napadigdiman sa Uruan TV. Iyo na ining Nuestra Señora de Salvacion na milagrosa. Milagroso talaga. Ang debosyon sa Nuestra Señora de Salvacion luminakop ini sa Bicol, sagod na pati na sa Naga City. Yan. Na iyo naman ang naging sentro ng debosyon para kay mahal na ina. Ginarana Nuestra Señora de Piña, Francia dahil sa lugar na Piña de Francia. Yes. Pero parehas man sa napala niya na Nuestra Señora de Salvacion. Kaya yun yan ang paliwanag kan ni Father Zalando sa iyang pagtaram sa Moya Kasubanggi. Asin ta ngunyan, sagod sa ngunyan, kita baga mga Bicolano, makusugon na debosyon kay mahal na ina, kay Nuestra Señora de Salvacion. Dahil na-mention ni Padre kung nata itong kalpi na ito ang naisipan nagibo na imahen. Dahil naman na banggit. So, baka halabao na sa istorya. Itong kalpi na ito pa, pinutol kinagkaperang bulan. Tulo. Ayo, sige. Di ba? Nasabi niya yan. So baka putulak ang kalpi na kinagkaperang bulan. Dahil nagluluyos ang dahon. Yan, saro yan. Nadangog ko ng istorya. Nagluluyos ang dahon. Kaya so nagputol, nagduman sa garo kura paro ko arsobispo ito. Obispo. Inistorya ito. Ay maray pangayagibon pag-ibon pangayag imahen. Ayo yan so naging ko. Ginibong tulong imahin na nagibo kay ito. Kampanahon kayang ito anhuruan parte ang kang Kamsur. Ayo, kampanahon parte kang Diocese kang Legazpi. Kamsur yan kang inot. Okay na pa dyan. Okay na pa duman so tulo na klaseng mga imahen. Puro mga milagroso. Habang nagahaloy-ugaling dahil sa mga political division o boundary napaduman sa huruan sa tiwi, sa Albay. Iyon na. Kaya kampanahon dapat ego nagari prosesyon kampanahon nagsasarabatan nag-iiribahan ang tulungan na imahen. Kampanahon kaso lalong so nagkusog sa devotion kan nagtitiripon ang tulungan tas saro mas bagang kahoy ang ginikanan. Sarong kahoy. Nagtitiripon ang kampanahon. Iyan pala sa sentro kan TV replika. Na lang yan. Ang original talaga ng Uruan. Yan talaga sa Uruan. Yan sa Uruan talaga. Yan. Yan, makusugon ng debosyon tabaga. Kay kami yan, ang pamilya baga ta. Ang taon nagdiyan sa TV, Uruan. Basta kami kanto kan saraday pa kami. Nag-arkila kaming auto, aling sursugo. Nagsimba kami dyan.
sa tribo na huluan. Maski kami man iyo man. Sabi di busog kan. taon-taon. Hanggang ganyan duman sa moment, nag-arkilaki mga auto at mga pagpista, nagisimba dyan. Iyo, imagine may istorya nga ni si Father Salando, daday panahaloy na sarong pisda duman sa Uruan. May pamilyang gusto magkaturog duman sa simbahan kan Uruan. Iyo. Inapot niya ko mga taga-sayin, taga-Bulan Sursugon. Iyo, kunyan kay to. Grabe yan. Tinampong ang pari kato bako pang konkreto. Grabe yan kung kaito dyan. Dulo kan saday-saday pa. Bari ka-traffic kaito dyan. Kaito baga ang tinampo dyan. Dahil lang sa devotion, para simba. Sa mahal na yun. Maski ko niyan, minsan magayo pa man nangyayari. Okay. So anyway, iyo yan tabi pa rin ang pampa buenas lang informasyon. Maya na pagkaaga, Diyos inot sa gabos. Viva la Virgen! Amen! Yes, Biba. Thank you. Salamat doon. Paringal sa port. Hali po dyan sa luwas. Tuloy-tuloy ang mga balita. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Nasa linya po si Ange Galero. Good morning, Ate Ange. Taon din paglingawan Ange na namitan sa Kurimi. Baka pag di ako duminuman, kuduton ako Ay, ni... masira mo nun talaga itong Kurimi ito. Namitan ko sa may yogurt. Masira mo nun. Buda sa may igwaki matulong bilog-bilog na duwang klase ang namit kan saro. Mami sa miskidit. Ang saro, moral sum kidiit. Masira mo. Maduman ka. Magsalamat, dubli naman ang lawas. Inda, manabutan taga. Sabi nga ni Mama Mila, good. Oo. Dahil na kayo magkalat kay imbitasyon tumuman ka na ngayon. Oo. Masira mo talaga ata. Sa mga mahilig dyan sa milk tea, lumuman sinda sa pagbukas na. Pagbukas na. Dahil magduman tabi sa day pabukas ta baka makulugan ang buot nila. Pagbukas na. 11:30 da baga. Kurime, the best. Kurine, mga blended kan Japanese and Taiwanese, ano yan? Tea. Yan. Tea. Sabi kan mga Amerikano, tea. Stay. Sabi kan iba, tea. Kita tea sana. Tea. Yeah. Ice Basta tea. magayon ang design kang shop ninda. Oh, the best, the best. First the time best. ini na Oh, may the 2D best. art. 2D art. Kapag ka 2D sa GB, second district, ito pala na 2D. So design, gara sa animation baga kaya? 2D, may 3D. Oh. Ang wall ninda 2D ang design. 2D. Kaya 2D sa Kurimi. Ano pala sa pagkulang kay Kurimi o Kurimi? Kurimi ata. Kurimi? Oo. Basta ro de ko lang sabot kung sabiyon kay ni. Basta, and first to the milk tea bar in the Philippines. Yes. Okay? Diyan yan, alas 11:30 bubukasan niya. Ground floor. Ayala mo. So kung mahilig sa milk tea, buda, tea bar, dumang kamot, magbakal kamot, baratoon man sana. Kayang-kaya. Okay? Para mientras sa aga, dyan to, libre ka na. Sa masunod, mabakal ka na. Babayad na kita. Yes, naman talaon na to taon. Mapalipot lamang. Yes. Okay, balik mo naman si Atty. Joko. Oo. Si Atty. Joko, bako siya gari kapandok ni Joko Diaz. Ang itsura niya, gari siya sa batang, kwan baga? Batang, ano ini? Sa TV. Matangya po. Bako. Batang sagpon. Atty. Joko Diaz, maray na agad tabi, amigo, ha? Alam ko galing pero, kanya ni, nagdangog na siya sa DCGP sa Facebook, nagiling siya. Oo. Okay, sige, go, kumusta niyan? Anyway, VP, good morning. Good morning sa mga kaparantabay. Tranquilo sa Albay District. Mientras tanto, sa iba niyatong bareta, 612,000 kantidad naman ni na pigtutubudang sabuan na kumpiskar na kan mga miyembros kan PNP asin na PDEA Bicol sa ikinasar naman na bypass operation sa San Fernando, Camarines Sur. Susog sa blood report kan kumandan sa 4 na persona na arestar kan mga ini. Partikular na sinda Allen Notado Indi Pumusino, Aldren Notado Indi Pumusino asin
asin man na Domingo More E. Arejola, asin Edward Marco E. Coros. Kabilugan na 4 na transparent plastic sachet na may laog nin pigtutubudang shabu na may gabat 90 gramos an nakumpiskar kan mga otoridad an mga suspitsado mahahampang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ini nagkapera sa NABP sa sunod-sunod na darakulang operasyon kan PNP asin PDEA sa manlain-lain na parte kan kabikolan kontra sa illegal na droga ngunyan na semana. Ako, napag ako na nadangog ko, nabubungog ako. Nata, Nandiyan nahaliyuro na kitang ralaban kontra droga. Hanggang ngunyan, ang nagdekop na sabot, tulilada pa. O ano yan, kinilo pa, kilo-kilo pa. o tapos digdi Drakulaon pa. digdi sa Bicol VP, darakulang kantidad ang nakukuha. Oo, grabe ano. Sunod-sunod pa Grabe pala ang sabot di sa Bicol region. Yes. Sus ko. Paano daw yan mapundo? O sa mga mall nga ni Igwa, Good yan. nakonsusyabo dyan sa mga malls. Shabu, Shabu-shabu. may hot pot. Nasa hot pot. O si Ramon. Kaya Kaya mag-opening dyan ng PNP. okay. Sa WVP ang informasyon, sunod-sunod na operasyon kontra sa illegal na droga sa Bilog ng Kabikolan. Yes. Ans Galero, DCT. Thank you, Ann, sa report. Ang kurimi pala, kurimi, nihunggokan, krimi. Pag sinabing creamy, nihunggo pala iyan. So, Japanese kon, baga Japanese language. Japanese language na creamy. Japanese language pala ini, kurimi. Yan, gusto sabihin, creamy. Yan. Thank you, Manong Rick. Mabuhay kami, go. Ka naman ang tunay. Salamaton na. Salamaton tabi. Kaya, kurimi 2D. Yan. Tang design dyan. So, 2D. Bako, di ba? Maglog ka mo dyan sa kurimi. Yung mga ang design. Mapresko. Malang presko, mga tugang sa mata. Yan. Jimmy! Ayaw pala yan sa... May naghahaputig di. Sige yung istorya mo kan. Saan nga yan? O yan po sa ground floor kan Ayala Malls. Nasa ground floors. Nasa ground floor, mga tugang kan Ayala Malls. Yeah. Jim! Good morning, Jim! Yes, BP. Maray na aga sa mga parantabay. Sa area ko tranquilo, Okay. sa record kan mga polis. Very good. Asting kita sa mga bareta, halos sa 11,000 na mga turista bulan na Honyo kanakaging taon, kumpara ngunyan na nag-alboroto ang bulkan, uminabot sa 16,000. Oh? Recorded kan Municipal Arriba? Tourism Office. Digdi sa kamalig sa mamayon ni Sir Jude Villanueva. Sa positive side, ang aktibidad kan bulkan, nakaka-attract nin mga turista lokal man na sindayuhan. Oh, Kung iyo baga. kung kay tourism officer, ang kamalig maski bang giiguan nin turista, Nanggad. nagsasakat sa Mount Kituina na, di ba? Nagpapaaraga sa tuktukan Mount Kituina, nagkukurutay-kutay sa nanin mga tent para mamaanan sa na. Nagkakalayong purokan bulkan. Kasubanggi, pigta na hukuman sa bulkan, gari ko na. Gari dito kalayo na. Oo, ganun na pagal. Sa pagi kay ni, siyempre, ang ekonomiya, nagtataririk maski banggi, lalo na siguro kung igwadig din mga hotel, pwedeng dakulan mag-check-in, ang sirkulasyon kan kwarta natural, dakul, ang matatabangan sa pagi kay ning mga turista. Sa ngunyan nagluluwas dahilan sa bulkan, buhayan turismo, mantang pag-abot kan panahon na maging normal na bulkan, ang ibubuksol naman digita nga ning maka-atrakar ni na mga turista, so pamosong Pinangat Festival. Yan. Sabi nga ni Dr. Kwan, sabi ni Dr. Nepomuceno, Heriberto Nepomuceno, ang nga po da kan Jimmy, oning Disaster Paradise. Disaster Paradise? Ano ba yung volcano? Disaster Paradise. When I'm with you, it's paradise. When I'm with you, it's paradise. Ang bulkan, basta nga ang sayo mo. It's paradise. So, Disaster Paradise. Okay, sige. yeah,
Mga dagdag na informasyon, Jimmy, nasalita di si GB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, Diyos Babino, may dagdag man na istorya. Kamin, Joshua, good morning. Yes. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Good morning man dyan sa Bigol Store. Makusugon-suran. Diyan ako nagsirong kasubado. Sain? Bigol Store sa Barangay Bunga. Bicol Store sa Bunga? Bigol. Bigol? Oho. Bako so ka na yan, so kanayang so otong so Bigol Store. Iyo yan so ano Sir, hihalian nyog? kan nyog? Sabi na? Ha? Oo man. So pag nagkudkud ka baga, Aha. ay ngaya di mo itambak ang Bigol. Yung mga sa pigilutuan kang puto. Pag nagkupra ka baga, Aha. o ngaya ang Bigol ngaya gibon ta ngayang mga uring. Aha. Pawakal ta ngaya. Kung abo mong maghugas kang panggan sa Bigol ka magplato. Oh, sa Bigol ka magplato. Kung gusto de kang pansaldok duman sa dulay, gumibog kang Bigol. Ang hapon kang daod. Iyo yan. Ah. Sino sana? Bigol Store. Marinaga tabi, mga bossing. Yes. Bata makusugon sa radyo gari, bata makusugon sa radyo gari, pinaluya-luya lugod. Mga sarawayon nga kamo. Marinaga po, mga bossing, karaw lang po ito. Yes. Marinaga po sa Indo, salamat sa pagtutok sa Morning Hirit. Aha. Yan Aha. siya nagsirong sa mauranon. Aha. Anyway, sa mga dagdag na bareta, nakapag-rehistro ang Ligao City in FAIR na Air Quality Index. Ibig sabihin kay NDP, iguanin moderate level of concern. Oh. May kinaraman sa health risk na pwedeng makaapektar. Oh. So nagkakapirang individual na highly sensitive pag-abot sa air pollution. Iyan tabi, VP, basado sa ipanalawas na bulletin kan Environmental Management Bureau o EMB Bicol as of 7 p.m. kasubanggi. Susog sa indang pigkukondusir na air quality monitoring. Ngunyan na nag-aaborido ang Bulkan Mayon. Sa Ligao City, BP, nakapwesto ang saro sa monitoring system kang nasabi ng ahensya. Mientras tanto, ang Tabaco City, Legazpi City as in Ginobatan, kung saan nakapwesto man sa tulong monitoring, para reho man nakapag-rehistro nin good ambient o good quality nin paros. Pag nasa good condition BP, ibig sabihin, ang overall na kalidad kan paros nasa satisfactory level pa. Kan makaulay ta kay ni si EMB Bicol, Regional Director Socorro Abu kan mga nakaaging aldaw. Pitchagis kan Hunyo, kan magpuon ang tendang 24 oras na monitoring kan air quality sa palibot kan Albay. Kunyan nga rin nagpadagos ang pag-aborido kan Bulkan Mayon. Iguanin anom na level kan air quality. Yes. So pinakahababa o pinakamarhay ang kalidad. Yung siyempre ining good. Sunod, fair. Sunod, unhealthy for sensitive groups. Pang-apat, beeping level, very unhealthy. Pang-lima, acutely unhealthy. Yes. And pang-anom, emergency. So sa ngunyan, Ligao City pa man sa BP, ang nahihilingan nin fair na kalidad kan na paros, ngunyan na nagpapadagos ang pag-aborido kan Bulkan Mayon. Ayan, very good. Pero gari, ano yan sana mapundo na yan. Iyo nga ni, nga ninday na Natatanag, sige, haputa dawan sa Mandi, natanag mo monitor pag nag-aborido mayon. Siyempre, Bipita, susukulon so kalidad ka na paros. Tadyan man ma-create back yung iba pang Gino ba recommendation. ka pwede kita mag-monitor ngayon pag maski din nagtugan mayon? Di ba? Pwede. Para ma-monitor ta so air pollution. Bagong iyo? Yan, Anyway, Pero, ining monitor... tanyang kaya dyan sa paros, kung yan, carbon dioxide yan, asupre, nya so ibang klaseng pollution na pwedeng yaon sa paros, ma-monitor tan in the future. Sa mga hali, sa mga pabrika, emission sa mga auto, di ba? Okay, anyway. Baka chipuan ta naman si RB. Iyo. Okay, Bisa na, sige sige. ta, sa mga sunod daw na.
Sa mga masunod ng mga aldaw. Okay? Yes. Okay, VP. Mga dagdag na bareta halit sa lawas, Joshua Bino, BCG. Thank you, Joshua Bino. Halit sa luwas. Ilang kita mga tugang sa newsroom. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Kaya pa po si News Director Mar de la Cruz. Mga tugang ngunya na pagkaaga. Pade, ano ining bareta na isumbong na kay Xi Jinping? Ano na kung may abuso dyan sa West Philippines? Anong nangyari kaya? Iusip na ta sa rawayon Si Sai? ang mga Chinese vessel. Ngayon, di aram ni Presidente yan. Aram gara ko di. Ni Xi Jinping, di niya aram yan. Ah, Auraldo, baga nag-report baga ngayon, Ata, press nang- secretary. ka nagreklamo nga ni na dinukutan ngaya kang binuntutan ngaya so hinarang so ano. Oo. At tigsaw tampaso, Coast Guard Buda Navy. So, Navy, kan may kasalan kita. Imbis na ako so kasalan ninda. Kita may kasalan baga. tampaso, militar ta. Oo, at na nga ni. Sisan masumbong kay Xi Jinping? Arok baga ng amigo. Sa bagay. Sisan masumbong kay Xi Jinping? Ah, Sisan masumbong? ay sabi ni GBR ito, isumbong na ngayon ni Presidente. Si BBM na gayod. Tawa, apo na na, ngaya Oo. boss. Ta, nakulo ng not verbal na pinadara. Iyo. Dahil mampigintindi. Taba ka rin man yan araman hanggang ni Xi Jinping. Malay mo. Kaniguan man na. Sa bagay, yung ando na ko. Natama na, di ba? Iyan na para-expand kita rin. Di na aram kang presidente. Wiro mong 48 yung Chinese vessels narating sa recto bank. Di ka kantakigan. Ang recto bank pati, party kan exclusive economic zone Oo. kang Pilipinas. Naround man nagsira. Tapos ang sa tuya ng mga militar duman, naka-istar sa barko na nakabahura na lapa. Yan. Tapos pagpaato dan kay ayuda, hiharang pa. Ato yung pagkaon duman. Bibantayan pa, nagkakaparas ma. Bibantayan, oo. Salbata ng pangyari sa maabaka. Ano ba yan? Okay. Okay. Oy, mga kabarangay. Oh, May patanid ko, Milik. pag-una ako, igwa ki rollback. Pag-una ako may rollback. Kumilik palan. May rollback sa gasolina. Aha. May increase sa diesel, buda, kerosene. Okay. Pero ito sa naman, Salamat. 30 sentimos hanggang 50 sentimos. Sus ko. Pwede bang magbago yan sa Lunes? Okay. Comelec nagpatanid sa mga kandidato kontra sa vote buying Na. sa barangay eleksyon. Kaniguan. Guminatul sa rin ka ba? Abo na ako kan magkwenta. Madagitan lang ako ni attorney ko, attorney bata amiga ko. Si attorney attorney Sani Balesa. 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 Okay, Supreme Court ruling Kang- sa pagkutaba ng barangay SNSK election, suportado ni Congressman Lagban. Yes. Mabuhay kong. Mabuhay ka. Presidente Marcos Jr. pinirmahan ang New Agrarian Emancipation Act na mapunas sa gabos na utang ka mga agrarian reform beneficiaries. Aha. Alat. Ano ito? Sa mga utang? So, dahil baga nakakabayad ka ng amortization. Aha. Dahil baga, pagtawa sa imo, Pigabayadan baga na din. babayadan yan. Babayadan mo. Dahil nakabayad, pati interest, inali na ni Presidente. So, Sa may dire- pinasar na bagong lay. Pati si principal pa de. Okay na. Okay na. Di ka ng utang. Dahil na. Salbata na. Maray pagkino ako na itong tita o sa kuya. Pero, bawal ipabakal. Nya paano sa binabak? Nya paano? Ikaw pala, babawion kang gobyerno. Nya paano sa binabakal na? Babawion kang gobyerno. So pinabakal na? Oo. Ah. Kaya pala, dapat 10 taon mo munang umahon Iyo baga. bago mo maipabakal. Oh. So carp yan bago? Carp? Carp. Yan, so carp. Yung Oh. mga agrarian reform beneficiaries. Okay man. Tama na sa nalagol nga. Mas nagkabarayadan. Ang problema so binabakal na. Saka. Okay, pagsulog ng face mask sa zona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. optional na sana. Oh, gayon. Maniba-ibang militanting grupo naganda naman para sa iro protesta sa second zone ng Presidente. Aha. Pagpasarkan 5.7 trillion pesos na budget as in Marcos priority bills, pagsasabayon daw kang kamara. Mantang healthcare workers, nagpahayag ng kaaditan sa pagkawalan ng allowance sa pagbawi sa state of health emergency. Mura man talaga yan. Ako naman, kailan naman kikuhan? Kaya naman ki-emergency ha, bago?
nagkakaigwa man talaga ki mga arugan pag may emerhensya. Nya tada. Ah. Ala nga manahabang boy kitang igwakaan. Yan. Oh, di ba? Pero picture man ni kanibang mga health officials, dapat nga talaga ipalagos nga ta kuro lang man. Oh, si Mrs. nga ni, ako na nga niya kumataw sa imo. Galing niya tuga mo man sa nagari ka man niya. Director kan NBI nagsorry sa viral sexy video ng sarong babae sa NBI conference event. Nagaro duman? Aram mo, nag-command conference so NBI. Okay. Pagkatapos ng command conference, siyempre, may urog-urog magaro. May Ah. buminabailing sarawayo. May nagbayli May nagbailing ikulikul. sa NBI office? O, duwa daw. Nataman talaga ba? Government property to. Ngon yan, sa komperensya ni sa komperensya. Sa komperensya? Ngon yan, papaimbestigaran da kang chief kang NBI ta. Kanangyari niya so pagpasayo, wala na ako duman ta, naguli na akong atap. Karamon tayo kung sisay nga yung litsirong ahente o opisyal ang nagtugot na magpabayli duman kay babayi. Natata nagpabayli. Inay, sus kung ano na din. Mana. Yan ang mga kababalaghan. Grabe man wag ba lang. Ano, nata din na kitang ibang entertainment. Yung nagka-resipan. Ayaw. Nangyari sa maabaka. Okay, yung baby, mga mainit na headlines ko niya, nabangan po kayo ng detalye 7 o'clock as in 6 o'clock na may news sa DCGB. At yung PYC Enterprises, salamat sa na Mr. and Mrs. Raul Marisacal, dyan sa Orosite, Legazpi City, Pas ng Radyo, PYC niya yan, 24/7, konektado po mong maski na ito. Sa News Bay, Marty Love Day, iba, good morning. Salbatan ng pangyari sa Mauraro. Enot sa Morning Hiri. Newspaper front page. Enot sa Morning Hiri. O sige. Thank you, Padigmar, sa mga headlines kan mga bareta in the morning sa GB. Good morning, Tito Henry. Kindly greet po Joaquin Goy, our cute son and pamangkin. Happy second birthday today, July 8, 2023. Greetings from Mami Chi, Daddy Joven, Papa, Mama, Tita Chin, Tito Miko, Kuya Amin o Kuya Omen, and Bea. Yan. Happy birthday! Happy birthday, Tabi, kay Joaquin Goy. Chin, kagayon-gayon kan ngaran ang nickname Goy. Giri man sa nasuaki kan amiga ko na pagkagayon-gayon na daraga ang nickname niya Klang. Sutugang na saro Kling. Goy, happy 8th birthday anak. Okay? Sabi ni Tita Chin. Yeah. Okay? Nasa linya po mga tugang si text na po ang mga birthday greetings sa papasaran to ng pagkalipas kang report ni Jomar Bien. Mga tugang ko niya na pagkaaga, hali po dyan sa luwas. Good morning po, Tabaco City. Mga nakatutok, mga tugang sa WGB. Ngunya na pagkaaga. Pasok, Jomar. Salamat, Bibi Henry. Good morning sa mga Parantabay. Medyo tranquilo man ang mga lugar na sa tuyang napasyaran na sa nakalis na 24 oras. Mientras tanto, sa iba pang bareta, sa kasaguton kan lokal na gobyerno kan Tabaco ang electric bill na pigkonsumo sa mga evacuation centers na pinagagamit kan syudad, mga eskwelahan na pinagagamit kan syudad bilang evacuation centers. Ini ang napagaraman kan DCGB News sa ginibong pagtaripon kan City Disaster Risk Reduction Management Council. May connection sa indang updated report as in plans para sa mga evacuees nagluluwas na maabot sa 5 mga tulong mga eskwelahan digdi sa syudad kan Tabaco ang padagos na pinagagamit kan lokal na gobyerno bilang mga evacuation centers alatag sa Rosasio na pinagluwas kan Tabaco City Schools Division iyon babayadan sa kuryente asin sa tubig kan mga eskwelahan sa ginibong meeting na pagkasurunduan na
pagkwenta kan dapat nabayadan kan Tabaco City Schools Division sa kuryente asin kan Tabaco local government iyuan i-average ang konsumo kan kuryente magbuong kang Enero sundo na inukupar kan o magbuong na inukupar kan mga evacueesan kada eskwelahan. Sa average na itong monthly ang magiging sobra sa average na bill na magpoon kan tigkonsumo tiggamit na kan evacuees ang mga eskwelahan iyo naman ituan sa sakuton kan lokal na gobyerno. Pwera kayan maging an sa tubig iyo man ang pasistemang gigibon tangani ina dayman maapektaran ng budget kan Tabaco City Schools Division o kan lambang eskwelahan na pinagamit kan mga evacuees. Yan sabi BBN yan dagdag na bareta Jomar Bian DCGB. Thank you, Jomar, sa report. Yung mga birthday greetings natin, meron pa? Meron ba? Sandali lang at ilingon ta muna ang mga birthday greetings ta, baka igwa kita. Tingnan natin, isus ko 1 minuto alas 6 na pala. 1 minuto alas 6 na po in morning. Wala man, kitext na mga birthday greetings ngunya na pagkaaga. Sig ay zuni sa Smart. Good morning, Sir Henry. Salamat, good morning po. Okay, sige. Morning members, board member Henry M. Correction po, bagol po ito na Piggy Bokioring. Bako po bigol po para maaraman mo po. Salamat. Bako Junior, na correction ang kita Junior. Tama ka po. Salamat on tabi sa I stand corrected po. Yeah. I stand corrected po. Thank you Good morning nga niya po. Bako nga niya po, bagol nga niya po itong sabi mo. Napigi bong uring. Bako nga niya po, bigol. Okay. Salamaton po. I stand corrected po. Good morning kay Peter Lonteras ng Bagong Bayan, Daragal. Bye from Gina. Ay, sus ko. Nakwan pa o nalubat lugod so sa kuya na cellphone sa Smart. Pangyayari sa maabaka. O paano ito? Ay nagapod kaya si Dan na orinse. Kaya na nagapod si Dan na orinse sa contact charge ko daw. Muna ay pangyari sa maoraro. O sige na lugod. Dan, saka na po ikaw mag-atator ka na magapod tabi. Dan tama, kuha na kaya mayo. Ma-ID na palan. Mga tugang tabi. O ang mga bareta susunod na. O nilaw ko na malugod si Dan. Sige Dan. Good morning Dan. Go. Go. Good morning. Hindi na ba yung iyas na yan duman sa komando sa NBI? Ano? Silong na may iyas, si komedyante, kaya ako na siluan. Naka. Hindi niya ba ka? Ayo. Ano mangyayari maraw ito? Nasa mga national TV, nilingilibukan ko pa pili. Dali pa sila ba si Mga Salvador, naka-short, na bumayli na sexy dance. Okay. Ano mangyayari maraw ito? Nagkataon lang, siyempre, ang controversial, grupo kay mga official ng gobyerno. Hindi ba naman kayo pa din? Ano mas national TV mo? Hindi ba naman kayo? Punto ng shorts? Okay. Sige. Bala, sinda ka. Ang mga utong kayo to be, kung nakabay nito man, lalaki. Nagpara problema ako ka yan. Sige na. Sige na, kumaripon. Sige na, sorry. Kung lalaki ito, mas controversial ito. Kung lalaki mananggal. Latusunta ka dyan na. Sige, ano pa? Ay, mariak pala si Dandoman. Lalaki nga niya ito. Ang mga bareta, susunod. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 6:01. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, pagbakal nin controller kan traffic lights sa syudad. Isasabay na sa budget kan Legazpi City Engineering Office sa masunod na taon. Pagparada kan mga behikulo sa kalabaan kang Rizal Street.
Asin Campus Union Ola, mahigpit na ipinagbabawal. COMELEC nagpatanid sa kandidato kontra vote buying sa barangay asin sangguniang kabataan elections. Presidente Marcos Jr. pinirmahan ang New Agrarian Emancipation Act na mapuna sa gabos na utang kan mga agrarian reform beneficiaries. Pambubuli kan Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea, iusip da kay President Xi Jinping. Sa ibang nasyon, Pope Francis mabisita sa Mongolia sa Agosto. Business news, apisar kan pagbuloso kan inflation, pagitaas kan presyo nin bagas dahil napupugulan. Health news, karne asin sira, pampakusog sagod sa pagurang, kung nata aramon, paliwanag kan mga health experts. Detalyes mga tugang kan mga bareta isasabay po sa budget kan Legazpi Engineering Office sa masunod na taon para sa pagbakal kan controller kan traffic light sa palibot kan syudad. Inani pinagtaong asigurasyon ni City Engineer Noel Encinares kung sain sayang pinaliwanag ng unya na taon dahil nakasabay sa alokasyon ng fundo kan sa indang opisina ang pagbakal kan nasabing parte kang street lights kung kaya dahil nag-ooperate ang traffic light sa palibot. Sinabi ni Engineer Encinares na ang kada controller ang nagkantidad din 1 million pesos kung kaya duro da kulang kantidad inin fundo na kaipuhaninda para makabakal kaini. Sinabi ni Encinares na may mga bagong teknolohiya ng traffic light na pig-introducer sa iya, alagad kay pon mo na nindang pag-adalan kung magiging aplikable ang syudad. Siniguro ni Encinares na magkakaigwasinda nin lakdang para luway-luway na masolusyonan ang nasabing problema para maresolveran ang pagkagubot kan trafiko lalo na kung rush hour. Ining sa Legazpi, manageable pa ini kang enforcer, mano-mano. Kaya lang since nagkulang kita ki manpower sa field, o ko lang ang traffic man. Kami, nag-hearit kami kaya ki MMDA ito na makako para mabawasan congestion. Iba pa niya itong mga bareta, nasa 50,000 na tilapia fingerlings ang binuwian sa Bacolod River kan mga personalis kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR bilang partisipasyon sa ika-40 o 450 founding anniversary kan Libon Albay. Ang aktibidad pinanginutan ni BFAR Regional Director Ariel Pio Quinto asin Alcalde Wilfredo Maronilla. Sa mensahe ni RD Pio Quinto, sinabi kay ning bilog ang suporta kan ahensya sa mga parasira kon kaya padagos ang pakipagtabangan ninda sa lokal na gobyerno para sa mga aktibidades asin programa para sa inda. Mantang dakula man ang naging pasalamat ni Alcalde Maronilla sa BFAR para sa tabang kaini sa lokal na parasira asin partisipasyon man sa nasabing ahensya. Sa nasabing selebrasyon. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. Legazpi Incident Management Team para sa mayon, padagos ang preparasyon ng kaso magsakat sa Alert Level 4 ang bulkan. Report kay Ans Galero. Padagos pang nagigibo nin mga lakdang ang mayon incident management team sa syudad ni Legazpi para makapagpreparar in kaso isangat sa alert level 4 ang bulkan. Inenbagay na sinabi sa DCGB News ni Task Force Kaayusan Head Mark Andy Marbella kung sa inpuga-pugan ng unyan ang preparasyon nindakan mga logistical needs in kaso man magkaigwan in evacuation procedures sa mga mayon unit barangay. Sigun kay Marbella, padagos ang pag-inspeksyon ninda sa mga gagamiton na evacuation center sa barangay na nasa 7 sagud 8 kilometro na extended danger zone. Para kayan, nakahanda ng unyan ang iba-ibang clusters o kaya response clusters sa syudad matapos na ipaluwas nga ni Alcalde Carmen Geraldine Rosal na sa iyang Executive Order number 19 series of 2023 kung sa pig-reconstitute na ang Legazpi City Incident Management Team para sa mayon volcano eruption. Ang INT compuesto kan Operation Response Cluster manungod sa search and rescue and retrieval, health, internally displaced persons protection, camp coordination and camp management, food and non-food items, logistics, law and order, emergency telecommunications, education, management of the dead and missing asin man ang debris clearing. Dagdag na pareta, Ans Galero, DCGP.
Pigala Oman ang pag-abot ngunyan alas 8 nin aga kan Pilgrim Image sa Santo Niño de Cebu sa Saint Rafael de Arcangel o Archangel Parish. Legazpi City, hali sa San Ramon Nonato Parish sa Tagas, ibabalyo ini sa parokya ni San Rafael sa panginginot ni Reverend Father David Thomas Ramoso. Mantang inisa sa baton kan mga parishioners ni San Rafael sa panginginot ni Father Maui Murillo, gigibo ng pagsabat asin pag-intro ni Sar sa imahen bago no espesyal na misa pag alas 8 kan aga. Ang prayer vigil service po na alas 9 kan aga, sagod alas 2 kan hapon, 9 a.m. to 2 p.m. Sinabi ni Murillo na ang pagpahumali asin paghatod kan imahen sa masunod na parokya bibisitahon gigibuhon pagkatapos kan misa antisipada na alas 5:30 kan hapon. Report mga tugang hali po dyan sa lawas, mga tinaranom na pitsay kan mga evacuees sa Basag Ligaw handa na para anihon. Report kay Jimmy Nasalino. Igwa ng aanihon ng mga pitsayan, mga evacuees sa Barangay Basag, Ligao City kung saan sa luwas kan evacuation center may mahiwas na tanuman ang ginibo ni Mayor Nando Gonzales. Pinatarawan ang mga ininin mga pananom na pitsay tanganing dai maburing ang mga ini asin igwa sindanin na lugar na tataranuman kinultibar ang mga bakanting daga sa katinanumanin pitsay kasud binisita ni Mayor Gonzales ang lugar na ugma ang alkalde dahilan sa mga matubangon ang mga pitsay posible sa masunod na semana pwede nang mag-harvest ang mga evacuees. Dahil ang problema ang mga nagpaka-estar sa evacuation center pag-abot sa gulayon dahilan sa maluwas na sinda, igwa sindang pwedeng mapagkuhanan nin pang gulay-gulay bunga kan sa indang paghigos. Ang mga evacuees digdi sa Barangay Basag sa evacuation center, iyo ang mga hali sa Barangay Baligang, Pamitisan kan Bulkang Mayon. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. May got na ipinagbabawal ang parking kan mga behikulo sa Kalabaan, kang Rizal Street, harani sa Bicol University, atin sampang kan Campus Simeon Ola. Mantang, sulamenteng ang universidad o ang mga organic personnel, ang staff kan BIO, ang pwedeng magparada kan sa inang lunadan sa laog kang universidad. Inantugo ni Legazpi City Public Safety Office Chief Retired Colonel Roles Guerra, kasabay kan ikaduwang aldaw kan 53rd commencement exercises ngunyan aldaw sa nasabing universidad. They will only drop yung mga parents, mga kasama nung gagraduate. And then after that, the designated parking space, ito pong Busit Campus, Bicol University College of Industrial Technology. The whole compound of the Busit Campus is designated as parking space sa lahat po. Sinabi ni Esguerra sa DCGB News na mantinido ang presensyang unyan kan sa iyang mga personahes, asin ang kapulisan hali sa Legazpi City Police Station para magbantay. Tinawanin doon ni Esguerra na dahil tutuguta no one-side parking, sampang kan BIO, ampangan kan Campo General Simeon Ola, Busit Road, asin harani sa Governor's Mansion. Ansi sa Manama Bayular Digdi, ang tatawanan magkakanigong penalidad. Ang lakdang kan PSO Legazpi, ginibo matapos magbayad o maghagad nintabang. Si Bicol University President Dr. Baby Boy Benjamin Ebres III kay Alcalde Carmen Geraldine Rosal para sa pagmanihar kan trafiko sa nasabing lugar. Joshua Bino, mga tugang may dagdag na report. Apat na mga probinsya sa Bicol Region ang nahilingan din pagbaba kan inflation rate para sa bulan nin Hunyo kumpara kan tuminalikod na bulan kan Mayo 2023. Ang mga ini, iyo ang probinsya kan Camarines Norte na may 6.7%, Camarines Sur na may 5%, Catanduanes 4.8%, asin Masbate na may 4.5%. Mientras tanto, nahilingan indiit na paglangkaw sa inflation ang Sorsogon na may 4%. Mantang ang inflation rate man kan probinsya Canalbay kan nakaaging Mayo asin Hunyo taong 2023
mantenido sana sa 6.2%. Katakod kay ni ang bilog na Bicol Region nakapagrehistro ni na overall 5.3% inflation rate kay ning bulan kan Hunyo presenteng taon. Tigun kay Philippine Statistics Authority o PSA Bicol Regional Director Cynthia Perdiz, medyo padagusta ang pagbaba kan inflation rate sa Bicol Region. Darling magayon na senyales na medyo nakakabuhat na ang reyon pag-abot sa ekonomiya. Lagada nagkapira pa ang kaypuan habulon dahil anta ang target na inflation rate sa Bicol Region 2% hanggang 4% sa nakuta na. Kumbaga yun ni ang inflation rate na makakayanan kan mga Bicolanos. Mga dagdag na bareta with Kuya Boy, Joshua Pino, DCGB. Mga tugang tampok sa Coco and Cocoa Exhibit kan Department of Trade and Industry Bicol sa Ayala Malls, Legazpi. Ang mga iba-ibang produkto kang rehiyon arog kan pili nuts, cocoa products sa sinibapang produkto nagibo sa niyog. Sigon kay DTI Bicol Regional Director Dindo Nabol, ang programang Coco and Cocoa Exhibit may temang Exploring the Fascinating World of Cacao and Coco. Sinabi niya na sa paagi kay ni padagos ang pagsuporta sa mga lokal na para tienda nin mga paratanom nin kakao asin niyog sa pagprodusir nin lokal na produkto. Kaso hapon ginibo ang formal na pagpuon kan exhibit mantang katuyuhan kay ni naihatod sa publiko ang importansya kan Republic Act 11524 na yung mataon nin pondo sa mga paratanom asin industriya nin niyog. Katakod kay ni pinag-inganyar ang publiko na magbisita sa nasabing exhibit asin ipahiling ang pagsuporta sa mga produktong lokal. Handicrafts nagibo kan mga kababaihan sa danger zones kan malilipot asin tabako itatangro daw sa mga senador asin kongresista. Jomar Bien sa detalye. Nakatalaan na darahon sa batasan asin sa Senado ang mga produktong handicrafts kan mga kababaihan na nasa danger zones kan syudad kan Tamaco asin banwaan kan malilipot. Ini ang kinumpirmar ni Mayor Crisel Agman Luistro sa pagsasabi na magkakanigo sana na ang mga handicrafts na ini na mga magagayo na produktong di kalidad iyon mai-introducir sa mga high-end clients arog kan mga senador, agum kan senador, congressman, agum kan congressman. Dahil lang kaini, ang mga produktong ini nakatalaan na darahon na ni Mayor Selagman Luistro asin Mayor Sinon Bolante kan malilipot sa Kongreso sa maabot na July 1 o July 31 sundo sa Agosto 3 para itangro duman sa mga naunambita na kliyente. Sigun sa alkalde, ang magiging proceeds o benta ng dadigdi o dilensya, iyo ang gagamiton man sana kan duwang lokal na gobyerno sa mga programa para sa mga kababaihan. Ang alkalde kan Tabaco asin alkalde kan Malilipot nagbisita sa mga paragibon ni mga handicraft sa mga naunambita na lugar kung saan dumanida na hiling ang mga magagayo na produkto na pang-export ang kalidad na gamit sa sinamay, lupis, bangkawan, balakmak, asin abaka o lubid na abaka na iyon nagtaon ng ideya sa duwang alkalde na dapat ang mapromotor ini asin benta tangani na makaguno nin pondo para man sana sa mga kababayan na nagigibo ka ini. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:15. Padagos pang ispersos kan barangay Dapdap, Legazpi na masigurong marhay ang salod kan mangkakian sa sendang lugar. Ini kasunod kan selebrasyon kang National Nutrition Month ngunya na bulan kan Hulyo 2023 sigon kay punong barangay Glen Barcelon sa pagi kan sendang barangay Nutrition Committee nakabilog sindanin mga aktibidad na makakatabang sa mga kakian pag-abot kan pagkakaigwan in tamang nutrisyon. Nagkapira sa mga aktibidad iyo ang deworming activity para sa daycare children, Nutri Pantry para sa healthy family,
feeding program as in an mother class na natindiran kan mga magurang na magiyahan sa tamang nutrisyon as in kung anong pagkakaigwan in healthy diet na affordable sa gabo. Matatandaan kan mga nakaging aldaw magkakaigwan in feeding activity sa nasabing barangay kung saan mayor na bisita si City Health Officer Dr. Fulbert Ale Queliego, City Nutrition Officer Mercy Morante, as in Nutrition Officer Ivony Balonso. Oras po, 16 makalipas ang alas 6 din aga. Abangan mga tugang sa samuyang pagbabalik. COMELEC nagpatanid sa mga kandidato kontra sa vote buying sa barangay as in sangguniang kabataan elections. Presidente Marcos, pinirmahan na po ang New Agrarian Emancipation Act na mapuna sa gabos na utang kan mga agrarian reform beneficiaries. Pambubuli kan Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea. Iusip kay President Xi Jinping. Iyan po asin iba pa. Makalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisigurado mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Tabo, Plemex. Hika
Hika Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Videx Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Videx Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. GB News Express. GB News Express. Alas 6:22 oras mga tugang sa Pilipinas, pinatanidan kan Commission on Elections o COMELEC ang mga kandidato kontra sa nasa may kukonsiderar na pagbakalin anuman na klase ng boto sa barangay as in SK candidates. Aminado si COMELEC spokesperson John Rex Laudianco na day mapupugulan ang mga ilidong opisyal sa pag-endorso as in suporta sa barangay as in SK candidates. Sering man, tinabanin doon ni Laudianco na dapat siguruhon na daing magagamit na public funds sa orong susuportaran ang sarong partikular na kandidato. Pinagdirumduman kan tagapagtaram kan mga poll body ang mga kandidato na ipagbabawal ang premature campaigning bago ang Oktubre 30 na elections as in itinalaan sa nasa 5 pesos per registered voter ang sa indang spending limit. Dahil man pwedeng magtuko sa pwesto ang mga magangganang kandidato sagkod na rin nagsusumiter ng Statement of Contribution and Expenditures. Pabor si Liberal Party President as in Albay Representative Edsel Agman sa desisyon kan Korte Suprema na ideklarar na ang constitutional ang Republic Act 11935 na nag-oktaba sa barangay as in Sangguniang Kabataan elections. Tinawanin doon ni Lagman na ang desisyon kan Korte Suprema patunay na tama ang posisyon niya as in kan ibang kongresista na suhay sa konstitusyon na pag-oktaba kan barangay as in Sangguniang Kabataan elections. Tinawanin doon ni Lagman na ang right of suffrage kan mga botante dapat irespeto kaya dapat na siguruhon na nasusunod ang nakatalaan na eleksyon sa nasyon. Suportado man ni Lagman ang argumento kan High Tribunal na unconstitutional man ang paggamit kan fundong nakatagama sa pinag-oktabang barangay as in Sangguniang Kabataan elections para sa pagresponde sa pandemya. Alagad maski suhay sa konstitusyon ang Republic Act 11935, nag-uyon si Lagman na dapat man giraray na ilabos ang pirilian sa barangay as in SK sa Oktubre 30, 2023. Sinabi ni Lagman na ini kung masigurong gigibuhon na masunod na eleksyon sa primerong Lunes kan Oktubre 2025 as in regular nang gigibuhon kada 3 taon. Pinirmahan na po mga tugang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang New Agrarian Reform Emancipation Act. Pupunaso na kan RA 11953 ang gabus na dain na bayadan na amortisasyon kam principal na utang kay bahan ng interest asin ang multa kan Agrarian Reform Beneficiaries o ARB. May babalik man sa mga original na beneficiaries unawarded lands sa indan na na-forfeit dahil sa pagpalyar na makapagbayad. Base sa datos kan DAR, nasa 610,054 na mga ARBs ang makikinabang sa conditional o sa condonation, mantang nasa kabilugan na 57.56 billion pesos ang dain na bayadan sa mga principal na utang. Tatanggalon man kan condonation and mortgage sa mga itinao na lote asin ang mga ARBs daiman nababayadan ni state tax, mantang nga na ARB nakabayad man in bilog sa sendang utang bago ang condonation tatawanan po ni prioridad sa mga pasilidad na pautang asin suportang serbisyo sa mga parauma. Dai makakaapekto sa pondo kan gobyerno
ang pagsimbag sa sobra sa 57 billion pesos na pagkakautang kan mga paraoma beneficiaryo kan reformang agraryo. Siniguro ni Finance Secretary Benjamin Diokno matapos pirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 11953 o Anyo Agrarian Reform Emancipation Act na naglilibre sa gabos na pagkakautang kan mga paraoma kaibahan digdian principal as in interest na pinaghulugan ninda sa gobyerno. Sigon kay Diokno, nakaplano ang target deficit kan gobyerno sa laog ng 5 taon asin daini kaibahan sa komputasyon ko kaya daing magiging epekto sa revenue kan gobyerno. Ipinaliwanag ni Diokno na kaibahan ang social justice sa mga pigasalang-alang kan gobyerno kaya daing dapat na ipaghadit sa pundong pinunas ang gobyerno. Sinabi ni Diokno na pagpapadalagan kan gobyerno bako sa na eficiente ang pag-iisip kundi social o efficiency ang pag-iisip kundi social justice man. Sinabi kan opisyal na ang lakdang na sa ilalim kan social justice. Magiging turos ang House of Representatives sa mga polisiya kay may kinaraman sa tamang pagsunod sa health protocol. Base sa report, magiging optional na sana ang pagsulog ng face mask sa State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa maabot na Hulyo 24. Dahil man kinakaipuan na magsiraram pa sa COVID-19 testing ang mga matinder sa nasabing State of the Nation Address. Apera sa naman kung nahihilingan ininin sintomas ang COVID-19. Kung bako pa bakunado, kinakaipuan na magsiraram sa RT-PCR test sa sarong pahayag. Sinabi ni House Secretary General Reynaldo Velasco na napaghurunan sa ginibong pagtripon kang State of the Nation Address Interagency Committee na gibuhon ang optional na sana ang pagsulog ng face mask. Alaga tinaman ng linaw kaini na naging ganyer pamanggiraray na magsulog ng face mask ang mga individual na may comorbidity asin mga kaibahan sa vulnerable sector. Paghanda na kanagkapirang grupo ang sa indang gigibuhon na hero protesta para sa ikaduwang sona ni Presidente Marcos Jr. Sa Hulyo 24 sa press conference sa Manila, naghampang ang mga lider kang kilusan para sa pambansang demokrasya, Workers for People's Liberation, Lupa, Pilipinas Reclaim Marawi Movement, asin iba pang grupo. Sigon sa mga ini, sarong taon na sa pwesto si Marcos, asin Vice Presidente Sara Duterte, asin sarong taon man na nagkukompromiso ang interes kan mga Pilipino. Saro man sa saindang mga tinuyaw ang pagkalubog kang utang kan Pilipinas sa maabot na 14 trilyon pesos. Nakakompromiso man sigon sa enda ang soberanya kang nasyon dahil garong naipit ang Pilipinas sa US asin China. Siring man ang padago sa pambubuli kan China sa mga parasira sa Exclusive Economic Zone o ECC kang nasyon. Tinabanin doon kang grupo na garong nasintensyahan na nin kagadanon ang agricultural sector kang nasyon kung kan magtukaw ang Secretary of Department of Agriculture si Marcos mantang yaon man giraray ang manipulasyon sa presyo cartel, smuggling asin produktong agrikultural arog kan bagas, karne asin urig kasabayan sibuyas. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang ngunyan pong aldaw. Hinagad ni Senador Joseph Victor Ejercito sina si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pamanggiraray ang giraray na makipaghuron kay Chinese President Xi Jinping para tukaron ang bagong insidente ni harassment kan mga barko ni Chinese Coast Guard na uminikot sa West Philippine Sea. Sinabi ni Ejercito na gari nababaliwala sa naang note verbal o diplomatic notes na isinumiter kan Department of Foreign Affairs dahil sa padagos na harassment kan Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea. Magigiromduman na kang Hunyo 30, 2023, nagkondukta ang mga barko kan Chinese Coast Guard nin dangerous maneuvers kung saan dinukutan kay ni ang duwang barko kan Pilipinas mantang pasiring sa Ayungin Shoal na nagresulta sa ditpang banggaan kan mga ini. A pesar kan donasyon kan China na
20,000 metriko tonelada ng fertilizer sa Pilipinas. Sinabi ni Ejercito na makaduda ang pagpapahilingin ng friendly gestures dahil sa sendang pakikiaram sa West Philippine Sea. Saro si Ejercito sa mga nagsuporta sa Senate Resolution 659 na isinumiter ni Senador Risa Hontiveros na nag-iinganyar sa gobyerno na isakat na sa United Nations General Assembly ang pigigimong harassment kan China sa West Philippine Sea asin kuahon ang suporta kan international community sa implementasyon kan Philippine-China South China Sea Arbitral Tribunal ruling. Sa nasabing ruling, dahil pigimidbid ang 9-dash line claim kan China na haros sakupon ang bilog na South China Sea. Hinagad man ni Ejercito sa gobyerno na magbilog nin mas mahiwas na defense alliance sa kataning na nasyon sa South Asia para labanan ang padagos na agresyon kan China sa South China Sea. Pagsasarabayon kan Kamara de Representantes ang pagtukar sa propwestong 5.768 trilyon pesos na budget para sa taon 2023 asin ang propwestong prioridad kan Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC para may pasaran mga ini bago matapos ang taon 2023. Sigon kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na kapag nagpuunang deliberasyon kan propwestong 2023 na budget sa plenaryo, pwedeng tugutan na nagkapirang komite na magkondukta ng pagdangog kan sa mga LEDAC priority bill. Sinabi ni Romualdez na kung ang miyembro kan Kamara de Representantes magtrabaho nin kapareho kan passion and vigor na pinapahiling kan first regular session deng duda na mas magiging matibay pasindangon yan. Sinabi ni Romualdez na pag-aadal kan Kamara kung paano mas maparikas ang proseso asin sistema kay oras sa Pilipinas, alas 6:32. GB News Express. GB News Express. Abangan po sa samuyang pagbabalik ang karne asin sira, pampakusog daw, sagkod sa pagurang. Nata, abangan po sa samuyang pagbabalik. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe. 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe, 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity.
integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. GB News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga bareta, maduman po sa Mongolia. Si Pope Francis sa ultimong semana kan bulan ni Agosto, kinumpirmar ini kan Vatican matapos ang padagos na nagagayon ang salud kan 86 anyos na Santo Papa. Sigon sa Vatican, poon sa Agosto 30, iuno, sagol September 4, ang biyahe kan Santo Papa asin pwede sa naining makansilar kapag nagkaigwanin dai pigilauman na aberya. Mapasyar ang Santo Papa sa Ulan Baatar na kapital kan Mongolia kung saan makukuha ang nasa 1,300 na Katoliko para makapagpahingalo ini. Wara ining aktibidad sa iyang primerong aldaw pag-abot sa Mongolia. Sa nasabing biyahe, makakaibahan niya ang nagkapirang opisyal kan Mongolia, siringman mga padi, obispo asin nagkapirang tauhan kan simbahan. Nairehistro po kan sa tuyang planeta sa laog nin 3 taon ang magkakasunod na aldaw na pinakamainit na aldaw mantang ang gabos na rehiyon sa bilog na kinaban nagtitio sa peligro na darakan tag-init. Nag-init ang kinaban sa pinakahalangkaw na temperaturang narehistro gamit ang nagkapirang kagamitan gibukan tao no minabot sa 17.18 degrees Celsius nakaparehonin 62.93 degrees Fahrenheit. Ini ang average na global temperature kan Martes base sa data kang United States National Centers for Environmental Prediction. Mantang kan Miyerkules, narehistro kay ng record dahil sa giraray na minabot sa 17.18 degrees Celsius. Ang narehistrong init, sigon pa giraray sa datos kanasabing ahensya. Ang narehistrong record, iyong primerong itinilaan kan Lunes kung saan ang kinaban igwasan ng average na temperature na minaabot sa 16.2 degrees Celsius o 61.16 degrees panahiling o may hiling man sa datos ang sarong aldaw na sana ang inabot bago dagos kaining malampasan ang nasabing temperatura. Bareta, mga tugang sa lado po nin pagnenegosyo sa satuyang nasyon. Business News. Nagkulpa daw ang inflation mantang daiman napupugulan ang pagitaas kan presyo ni nagkapirang barakalon lalo na ang bagas. Namimiligro man na magmahal ang bagas sa mga masunod na bulan sa taho kan
nagpapatakot na El Nino phenomenon, partikular na sa sektor nin agrikultura. Alaga nagtutubod si Samahang Industriya nin Agrikultura o SINAG Executive Director Jason Kainglet na sobra pang supply nin bagas, magin kan urig, manok asin iba pang basic commodities sa nasyon sagkod sa katapusan kan taon. Inimas kinagpundo ang nagkapirang parauma na magtanom darakan El Nino. Mga tugang bareta po may kinaraman sa satuyang salud, aramon ta daw ang istorya. May kinaraman po saan karne daw asin sira, pampakusog sagod sa pagurang. Kung nata po, aramon ta ang paliwanag kan mga eksperto sa salud. May kinaraman digdi. Kaya ba po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang karne asin sira, pampakusog, sagod sa pagkurang, sigod sa mga eksperto sa salud. Sendang sinabi, nakabangakan sa imong plato dapat may lahok na grow asin go foods kung sain wanted kini may grow food arog ka ni sira mong manok, sira, karne, bunay, beans, tofu asin iba pa. Dinagdag pa ka mga health experts na ang grow foods mayaman sa protina, nakakatabang sa pagkabadakula asin pag-recover kasatuyang lawas. Sinabi pa na dapat pinggang Pinoy ang sunodon tanganing mantinidong healthy. Para sa kadagdagan na detalye, mag-koordinar sa pinakaraning opisina ng National Nutrition Council o sa sendang Facebook page na National Nutrition Council Bicol. Health News from Newsbase, Mardila Daingiba. Thank you, Paring Mar, sa mga baretang yan para po sa pagkaunin sira, asin, karne. Igapod ang tapon pag-asa, mga tugang sa kamugtakan kampanahon. Hali po dyan sa airport, dating airport site. Oras natin, alas 6:41 na po ninaga. Mga tugang sa DCGB. Medyo nagdiring lang ang pag-asa. Sige po, tod-tod babalikan to na lang ang pag-asa, mga tugang sa kamugtakan kampanahon. Sa linya po, o sa pangaran kan bilog na tropa, mga nagpaabot po din report, ngunyan pong aldao, digdi po sa DCGB, sa panginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Siring man, sa newsroom, ang bilog na puwersa, mga tugang, sa panginginot po ni News Director Mar de la Cruz. Para sa mga bareta, mga tugang sa lado lokal, lado nasyonal, sa luwas kan Pilipinas, asin po iba pa. Katubang dyan si Angel Mostasa, asin Nicole Gloriani, siring man po si Jenny Balearan. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ipahiling sa indaang sa imo kagayunan. Maging sunod na Binibining Silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinagakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5-4 ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makinang na kagayunan. Araw kan sarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0471 series of 2023.
Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. University of Nueva Cáceres is your best bet for student life experience and employability. Hatid ng UNC ang flexible learning modalities, modern facilities, success coach until graduation, at mahusay na student programs para dama mo ang alagang UNC mula enrollment to employment. Pinagtibay ng UNC ang industry at employer partnership with professors who are industry practitioners upang masiguro ang mataas na employment at national board exam passing rates. Patunay nito ang UNC alumni at board top-notchers. Be future ready at UNC. Enrollment starts on May 22 in all levels for school year 2023-2024. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now! Baretang Kulalapnit! Yo, sisay daw ini. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini boy. Sis, alat ko natalingo. Ibam. May kapilit. Talaga may nariparo ka ini. Sa sarong graduation daw, mga tugang may duwang babaeng magbeshi. Nagpang-abot. Pagkatapos na madiscover ka ini na ang sa indang boyfriend, saro sana. Palan. Pangyari sa mama. Ang boyfriend nila sarong tawo. Anhangaan ta ka ini. So lalaki. Di ba? So lalaki hangaan ta ka ini June. Kung paano niya na mantener na sekreto as hindi na-discover kan sa iyang duwang ilusyon. Matibayon man adi. Samantalang alibangani mga tugang ibang munisipyo mula sa ibang probinsya nagkakadarakupan. Alibangani magkasipara na eskwelahan nagkakadarakupan. Talaga nagpang-abot sa sarong graduation. Joshua, ingat. Pangyayari sa maabak. Talaga maingat. Ingat baka magpang-abot andyan sa park. The best man ini. Ano nga yung the best dyan? So style niya kung paano na haloy na dahil na-discover. Matindi. Sa graduation talaga, dahil ka makanigata, siyempre maranisi mo. Pag nagranisa mo, anong gibo alangan man. May mga biso-beso patian. Buda ngaya, dear, pa-picture kita. Pagkiling mo, nagkapot man sa braso mo, honey, babes, picture tayo. Ano? Ngaya, babes, pakilala kita sa mami ko. Okay. Pagkiling mo, kabutong ka, may makapot mo sa likod mo. Mahal. Yaon si mama kasi papa gusto kang midbidan. Pati pala sa mga magura. Bari nga, di na naman sa mga bagurang na nag-iriwal. Ano nangyari? Yes, si Isay daw. Piling duwang magbeshi. Nagpang-abot kasuhapon sa graduation ceremony.
Magbarkadang tunay. Gari naman sana magtugang. Ang problema, kung kasawarin, nag-graduation kasud ma. Iyo man sa pag-iwal, asin day pagtiknuhan. Salbatana, masaklap sa graduation palan. Ta na. Masaklap sa graduation. Sa palan dito, na-discover na ang sa indang boyfriend, sarong tamo man sa napalan. Salbata ng tibay man kan lalaking ini. Masiramon man ini man badulan kilang atong. Kit malungkot ang besi ko. Sabi kan ko lalaplit. Si baby girl na original number 1. Dahil lamang naghuna-huna naan sa iya pala na besi. Iyo ang masulot kan sa iyang boyfriend. Ay salbata naman na. Gusto sabihin, nag-urun-urun sinang dua. Ngaya, besh. Nali mo nga sa boyfriend ko. Ayaw ito baga duman. Kaso, tapos, masabi mo na saro, nga besh nga, may boyfriend ka. Wala nga niya, baga, wala man. Di ako restaurant, nagsuro share sila. Alam mo nga besh, ang boyfriend mo, ang pugi niya. Sabi man nga saro, oy besh, wag kang ganyan. Joke lang. Ano yung nangyayari na pala? Dayaram kan saro. Bipisigon sa kulapnit na-develop ang karabitan kan ining si Beshi. Sige pa ang turutambay sa boarding house ni baby girl budak kan sa iyang boyfriend. Kaya daw ako, diyan nagpupuon yan. Diyan nagpupuon yan eh. Kaya daw ako. Maski nga rin sa mga mag-arago, nangyari. Difícil magpaturutambay. Para turutambay ka sa harong. Difícil baga. Hungon yan. Bipihiling man si boyfriend, talagang mahilig man sa chicks. Patago, piniday, ining si Beshi. 4 na taon sa kolehiyong itinago ang sa indang relasyon. 4 na taon? Tana. Paano sa pagdurudate kaan? Tago man. Tago? Parang si baby girl. Parang sa pagdalaman nagkamali siya, duwa? Parang si baby girl. Natanita, 2 oras ka na sa nangyay sa kuya. Ito pala, sa 2 oras, doon man kay Beshi. May posibilidad na sarukan yun, nakakaisi. Di ba? Tan sarukan, di manding. Kung ako man, parenta ka, di man ako maistorya. Pwede nga sarukan, aram. Ayo, permina. Alagad, Bibi, kasuhapon. May kahati pala ako sa puso mo. Ako na may alinlangan sa'yo. Di pa ba sapat ang naninulot ko? Ano ba ang pagkukulang ko sa'yo? Yan ang hapon. Kasuhapon, Bibi. Kan talagang mabuking na ni baby girl. Ang mismong madakop si Beshi budaan sa iyang boyfriend. Nagkukugusan. Nagkikiskisan. Sa madiklom na parte kan eskwelahan. Sa ilarom kan kahoy nin akasya. Alat mo na. Sain ang mga eskwelahan na may akasya? Ang aram ko kaya mangga. Ang aram ko eskwelahan na may naga, may nara. Di na kaya ako nakakaikot sa mga eskwelahan. Ako may aram akong may akasya. May aram ka? May akasya, punong ko na si Ma'am Ruby Rosin. Nariparo talang edad mo sa kanta. Iniman si Ma'am Ruby, latuson ko man ini na. Nariparo nga edad mo sa kanta. Eskwelahan na may akasya. Itong sa campus ito. Campus? Ang aram ko kaya may nara, may mangga, eskwelahan na may niyog. Ang aram ko eskwelahan na may eskwelahan na igwaki mga walkways.
Eskwelahan na may pine tree. Pwede akong natandaan na igwa kaya may akasya. Ang bottom line, mag-ingat sa akasya, tayawon dyan ang kababalaghan. Ilingon man kaya sa akasya. Salbata naman na. Ngunyan. Alam mo na, Joshua, gusto kong maraman, abang na-discover, nakatuga na, nakabado na, kung anong bado ninda. Siyempre, pagkatapos bipikan graduation, nakasurot logon pa baga yan. Siyempre, masuro-celebrate man. Ade. Apat na taon ngayon Tapos naman pala sa graduation. Tapos na. Di ko sabihin, tapos ng ceremony. Iba, nagsangli na. Ay, pa nakakauli. Aday pa nakauli. Tayo pa sa eskwelahan nga na eh. Nagiriling-ilingan pa sana. Ay, pangyari sa mauraro. Ngunyan. Nagpangabot sa duwa. Pang magraponggasan. Ano nga yan, besta naka-appreciate ka dyan? Nilalamig ako, besya. Awin na. Pangyari sa maabaka. Okay? Okay, baritang kababalaghan sa akasya. Oha, Joshua Bino, DCGB. Joshua. Mala ka na, Ano? Ingat. Iyo nga, hindi ka masyado. Balak, alam mo na yan. Okay. Joshua, DCGB. Dapat ko nasara ko nandoon. Nandito. Maluya. Dapat na. Bakit? Ano bigla para? Nagkakupuan ka, nag-ura-appreciate ka mong doa? Oo. Sino ako? Ikaw, sino ka? Sino ka ba? Hindi kita kilala. Hindi pa sapat ang pag-ibig na dinulot. Salbata ng pangyari sa maabaka. Hello? Ano po? Yes, good morning. Gusto ko lang po maaraman kung perang oras na saan ang katurugan ni Joshua. Tagarumas kiturog, naglalakaw. Balita ang Gari ang turog yun kan, ma'am. Halawig pa man. Sa aga, makaturog ang kihalawig. Maghapon, Domingo. Ang pinakamatinig si Joshua, bako so boyfriend. Ingat ka, Nonoy. Sabi ko baga, tibad madiskaril ka tabi, baby ko. Nahalit ka akong maray. Naditong ka na. Talaga. Nakulon ka nun na araman, please. Yan. Delikado. Delikado. Salamat sa gawin. Namroblema si Mata. Mabuhay dito sa mundo. Maray paunin na sana kita, alas 7 na. Ako talaga, dahil ko kayaan kay Turun. Maski ako nag-isabagay, ako kaya, sa lumasa naging girlfriend ko, dahil ko kayaan mga style na ana. Magdua-dua ka, John. Giri mapagalon, baga di. Pag nadakop ka yan, giri mapagalon. Hello? Yes? Po? Hello? Nawawara. Di ko daw kaya iyan. Good morning, advance happy birthday po kay Ivan Abanyo. Ivan Abanyo, happy birthday po sa imo. Batang inda ko nun ang feeling kang nadadakop, Junior. Ang feeling kaan. Maday kita makarelate kaan. Gari, pastarog. Salamat kan sa bagantabay. Babalik kita mga tugang 7:30 sa programa ng hapot sa DCGB ngayon pong aldaw nin Sabado. Thank you. Mabuhay. 1 minuto bago mag-alas 7, bukas na po sa Kurimi. Mabukas po ngayon na 11:30, Kurimi 2D, the first 2D milk tea bar in the Philippines.
Yan po ang mga tugang sa ground floor kang Ayala Malls, Legazpi. Ngunyan po yan mabubukasan 11:30 po on grand opening. Yan po ang sanaharan ni sa may main entrance kan Ayala Malls. Yan. Magdumang ka dyan. Sabing ko pa, sup-sup lamang kita kay kay Milk Tea Bar. Ang mga blended po na inumon, mga tugang na hali sa ibang nasyon. Salamat po kasi ng pagantabay. Mga tugang, Bareta alas 7 po. Susunod na. Goodbye. Mabuhay. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray.